Цӕгат Ирыстоны сарӕзтой ӕхсӕнадон ӕххуысгӕнджыты цӕдис республикӕйы сӕргълӕууӕджы цур. Уый тыххӕй фехъусын кодта Битарты Вячеслав муниципалон скондты разамонджытимӕ фембӕлды. Уыцы ӕххуысгӕнджытӕ уыдзысты алы хъӕуы дӕр. Фӕнд кӕнынц, цӕмӕй алы мӕй дӕр ӕмбырд кӕной ӕмӕ иумӕ лыгкӕнинаг фарстатыл кусой. Цӕдисы разамонӕг сси Таучелаты Константин. Битарты Вячеслав ма куыд загъта, афтӕмӕй Уӕрӕсейы президенты хъӕппӕрисӕй тагъд рӕстӕг хъӕуты равзардзысты хистӕрты. Уыдон уал фыццаг сӕхи фӕлвардзысты ӕххуысгӕнджытӕй, стӕй та хъӕуы старостытӕй. Иннӕ фарста муниципалитетты ӕхцайгӕнӕнтӕ. Нӕ республикӕйы финансты министры фыццаг хӕдивӕг Зӕгъойты Алан куыд загъта, афтӕмӕй зӕххыты хаццоны фиддонтӕ иууылдӕр республикӕмӕ нӕ хӕццӕ кӕнынц. Битарты Вячеслав бабар кодта кусӕг къамис саразын ӕмӕ сӕрмагонд басгӕрстытӕ сӕххӕст кӕнын. Ӕмбырды ма дзырдтой уӕлӕмхасӕн профилон ахуырады тыххӕй. Куыстдӕттыны комитеты сӕрдары хӕстӕ ӕххӕстгӕнджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны 1285 куысты бынаты ис. Афтӕмӕй адӕм хъаст кӕнынц, куыст сын кӕй нӕй, уый тыххӕй. Фарон сӕрмагонд ахуыртӕм арвыстой 651 адӕймаджы. Бахардз сыл кодтой 7 милуан сомы. Дӕсныйӕдтӕ ӕвзӕрстой адӕм сӕхӕдӕг. Сӕ фылдӕр рӕсугъддзинадыл цы къабӕзтӕ кусынц, уыдон. Чи цӕуыл ахуыр кодта, уыдонӕн та сӕ фӕндзай хай хи дӕсныйадыл нӕ ацыд. Битарты Вячеслав ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕй разыйӕ нӕ баззад. Куыд загъта, афтӕмӕй ацы хъуыддаджы ахсджиаг у районты сӕргълӕуджытимӕ ӕмӕ амалхъом адӕймӕгтимӕ ӕмгуыст кӕнын. Вы должны быть посредником между предпринимателем и работником, ищущим работу. И вы должны их сводить, подготавливать, доводить до кондиции, так сказать, и передавать предпринимателю. Сделайте и выстроите работу так впредь, а не просто переводите бюджетные средства.